The DC kulankhulira Malawi mu dziko la masauso, dziko limene Malawi akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, dziko limene Malawi ankalitenga ngati lawo komanso kwawo lankaka ndi uchi, koma lero mavuto ndi azaoneni. Dziko limene ngakhale kuti ugule nyamayo ndi yodula kwambiri kuposa chisulo cha galimoto, ndipo madera ena nyamayo afika nayo anthu yomayima panzere. Kuiona nyamayo isakupezeka, ndiwo zisakupezeka, china chilichonse chikusowa. Ngati kuli ndiwo zimene Amalawi akudalira padakali pano ndi soya pieces. Soya yonso pieces yo mashopu ambiri akuluakulu akumuchita restrict kuti aliyense azigula mapaketi awiri. Ku Malawi kumene koko musogoleri wa Lazarus Chakwera amene akuphuphaphuphabe kuchita convince anthu kumachita kugwada kuti anthu amusankheso kawiri ataononga dziko lino, atabweresa mavuto osiyanasiyana. Nkhani zathu zazikulu lero siku limene lili la holiday ya Chisilamu imene yabwera mwazizizi, imene sinakhalepo pa dziko lonse lapansi, koma umangoziwiratu kuti holiday ngakhale kuti kuwapasa anzathu ufulu okuti agawane nkhosa, agawane ng'ombe, agawane mbuzi, posatira zimene anapanga Abrahamu pompereka mwana wake Isaki. Ungoziwiratu kuti holiday hii ndi ya kampeni, chiseko wina ake chamupana. Holiday imene ngakhale anyake asilamu ambiri sakuiziwa, yangubwera mwazizizi, mwabalamanthu chifukwa cha kampeni. 2025 September tiona zinthu zoopsa. Nkhani zikulu lero ndi imodzi basi, kuchenjeza wonse amene alibe ufiti, kuchenjeza wonse azipani andali amene asali asataniki, kunena kuti samalani pa ulendo umene tikupita wa 2025 maka mu September kuchitika zinthu zoopsa, ndipo anthu ambiri aluza miyoyo yawo chifukwa cha anthu asataniki, anthu afiti amene ali muzipani zosiyanasiyana. Koma tisanafike kumene kumati ningopereka moni pa Mzuzu. Kodi ku Mzuzu polisi muliko bwa? Muli bwanji ku Mzuzu polisi? Asuputu amene mwamenyana ndi wang'ono wanu ka Junior kukang'anirana ndalama za meki, maona ngati menesi ndiiziwa ine ngati DC ndine mwana woopsa kwambiri. Nkhani imene yandipeza pa desk panga, Amalawi ziwani tikamakuuzani kuti mpolisi mumuli akuluakulu ena opusa kwambiri, akuluakulu ena ankhanza, ngakhale kuwame kuliko akuluakulu mabwana oyipa amene amati akamatumiza anawo majunior wawo kuti akagwire ntchito amatumiza with a condition kuti akapita kumeneko ndalama zimene atakalandire azagawane pakati ndi pakati, kapenanso mwina bwanayo azatengeza mbiri, mwanayo azatengeza ochepa. Ndiye nkhani tu ili ku Mzuzu anthu atibulana zuwa lili nde lachiwiri lapitali, ndi amaona ngati sitiiziwa. Imene itaiziwa yatipeza kuti abwana akulu kumene kwa supu kumenyana ndi mnyamata wawo, zuwa likumenya lachiwiri mmapasti 1 kukang'anirana ndalama za meki. Zimenenso anthu ena madera ena sanalandire pakana lero. Nkhani ndiyonena kuti mwana amene amatumizidwa kuma field, kuma operations, amatumidwa kuma exercise ameki, ndi cholinga kuti akapita kumeneko wazikatenga ndalama kuma apasa bwana. Ndi anapita trip yoyamba, kuzapita trip yachiwiri, trip yachitatu mwana uja ndalama sanapereke, trip inayonso mwana uja sanapereke. Ndiye bwana anamuita nisa kumfusa kuti kodi za ndalama zili pati. Ali imene siitheka tu bwana, ine siningapereke chifukwa inenso anandiyimbira ku area sate ya bwana kunena kuti iweyo ndikukutumiza ku field kwapeze ndalama zodyesera banja lako. Ndiye kakhala imeneyo bwana inenso ndatopa, ndiye utu kumenyana.
kasiti kudziwa popeza paja ino ndi a law and order munamangana chifukwa munaeni atu kuwapeza anthu ndikuwamanga mmene mmapangira nthawi zonse mukawapezanso anthu ena ma civilians akumenyana mmamanga atu siti kudziwa kuti kodi kumeneko munamangana. Uni mchitidwe onyasa kwambiri umene ukuchitika ku polisi, umene ukuchitika ku army, umene ukuchitika somalo osiyana even ku Ministry of Health kuli katangale kwambiri. Anthu akamapita ku ma workshop kandi ma HSA akutengedwa anthu osaziwika bwino ndikumaanamiza anthu aja kuti amene wani ma HSA acholinga chokuti bwana ayo alandire ndalama. Even kuatumiza koma ogwira ntchito za chipatala omwewo koma ndikuwauza kuti mukapita kumeneko mukakalandira ndalama zinazo hafu ndi za ineyo. Corruption at its best muno Malawi za nyanya kwambiri, kunyanya nkhalidwe losakhala bwino. Nkhani yachiwiri ndi yokhuzana ana asukulu amene akuzunzika kwambiri ma boarding school, ma private school. Ndipo zikanakhala kuti makolo ambiri ankaziwa kunena kuti ana tikatumiza kumene kwa akavutikako sibwenzi pano akumatumiza ana awo. Ndizomvetsa chisoni kuti ma private school ambiri makali panopa akuzunza ana akukhala ngati ali ku concentration camp. Ana akuzunzikako kufika size yonena kuti ana kumakhala osadya. Kukhala osadya ana zakudya zitavuta kuma private school. Kumafika size yonena kuti ngakhale sugar amene kumamusowa anaja kumamwa tea opanda sugar. Kumafika size yomangodya ana nyemba. Ena so nyemba omwina ali bwino kumangokhala masamba a tomato uku atayenjezera ndi ma soya pieces. Nafuna ndikuuze ninu amene mmayang'anira zoyang'anira masukulu mukanakhala ndi monitoring mechanism yabwino yomachita monitor masukulu ambiri amene ana akuzunzika, makamaka masukulu a boarding, makamaka so amene ndi aboma komanso a private. Mtatente pite ku Sochi Hill Secondary School kumene konde ana akuzunzika kopsya. Ngakhale maziphunzitsi amene kuti akamwe mu staff room kumene kukulibeko, administration ya kumene koko ndiyovuta. Ndikufuna ndikuuze nino makolo kunena kuti ana ku Sochi Hill Secondary School akumafika size ndithu kumanenedwa kuti inuyo lero limasana simudya. Kaye amene sanasirize balance yawo akuzunzika kwambiri. Andi izizi sizikuyenera kuchitika chifukwa mwana kuti aphunzire bwino akuyenera wane akhale ma environment yabwino imene palibepo torture komanso akudyapo bwino. Kuli masukulu ambiri kumene ana akuukira chifukwa cha mchitidwe omangolandira ndalama kaye ukakumananso ndi administrator kapena mwini wa sukulu yonso kuti alibe welfare ya ana amene akuzunzika kupsya. Ena afika pomamenyana pakana corporal punishment kuwapasa ma punishment ovuta kwambiri. Ana kumapita ku nyumba kuja koma asakusangala. Pali ana ena omasuka ena osamasuka, ena amanena kwa makolo ena sanena kwa makolo. Kupali sukulu ina yake uko kuchigumula uko tikamapita kwa vumbu uko ina yake eso sukulu yochuka kwambiri yamutishola pakana mwana nkono oti mwana akulemba mayeso ali muchikaka corporal punishment. Ngani yake kuyifufuza a polisi angoyipondereza paja mukuziwa kuti a polisi masukano too much corruption. Munthu kupita kukadandaula nkhani zako palibe amene amatani amakuthandiza. Munthu wina anaberedwaso uko kusalima mzimayi kumpeza ukubali nyumba ndikuthamanga ku polisi, a polisi ndikubwera ndikumugwira okubayo pasalima polisi tu pamenepo kumugwira okuba tikunena pano okubayo anamasulidwa. Mzimayi ujango muuza kuti abwanji umukhulukire amene munthu waberedwa zovala, waberedwa katundu osiyana koma polisi apa salima osamuthandiza. So awanso awa makolo a mwana amene iyi anapita kukadandaula ku polisi koma pakana lero nkhani imene palibe chimene chikuchitikapo. Kumukusiya mwana akuvutika kulemba mayeso ali muchikaka kuzunzika. Ndipo nanga siwo waratiso inasiya masukulu ambirimu
maziphunzitsi akuzunzika kuopsa kuti asamalire ana. Ndipo titakhala kuti tili ndi genuine mechanism yochita monitor, masukulu ambiriwa atasekedwa. Ndi masukulu ochepa chabe kuno ku Malawi amene akumagwira ntchito yeniyeni imene ikumakhalanso ndi welfare ya ana, kuwakhonzesa ana bwino, kuwadyesa bwino, ndi masukulu ochepa. Ngakhale ena masukulu so ena amene ndi international akuzunza so Amalawi, kuma asala Amalawi akamona kuti ndi wachikuda, kuma musala. Izizi zikuchitika Malawi momuno mu ulamuliro omwewu ovundawo. Nkhani yathu yayikulu yeniyeni lero tikufuna kuchenjeza nonse azipani. Inde tiyayamikire awa DPP sopano ayamba kubweramo pa nsonkhano wawo wazulo. Paja ine ndilibe chipani, ineyo silimakhala ndi chipani, nimangogandula kugandula. Koma tithokoze zinthu zina zikamachitika. Nsonkhano wazulo wakubangwe unali bwino kwambiri, ndipo mwalankhulako mfundo zabwino. And mukazichita implement zimene zizi, uyu amachedwa ana Berontali Manja amene akulitenga ziko lingatindira amache, amene asangapeze mpata omapanga za uchisiru. Kumakhala ngati akufuna kumalamulira mekija, ndikumabweresa malamulo, ndikumabweresa zinthu zokuti sizikugwirizana ndi chisankho, chifukwa chokuti opposition mwafasa kwambiri. Andi apapa ni nkhani yolembera inuyo maiko akunja kuwauza kuti no auditing, no elections. Akaikama ojene mathematics chi AMD machini chawozo, no elections. Inuyo mujide boycott and don't make any mistake. And mademo amene mukunena hoteni yati yakazikise mademo anyo. Chifukwa ndi ndalama tuzatuluka, ndalama zikutuluka. Inu simukuona ma statement aena andale amene ankadaliridwa mbuyumu. Kuma aona awa kuti awakulankhula statement imene ndi awa. Mungoziwa kunena kuti anthu ambiri andale amafuna makobiri basi. Kutero kondeye kuti chiseko chamupana nyamata amene ujayo kukapangapangana exclusive interview achimwene ndithu zoona. Ndikumanena kuti MCP ili bwino, koma zoona ziko lapansi ufiti li ulipo. Chifukwa ine sinayembekezere kuti Ntambo angamachemerere MCP imene seposa chidwa pa ina abuta kuchokera pa uminister nkukajo ina afford, ndikumayichemerera so afford kuti ili bwino, ndikumayinyoza MCP ija. Lero libapezeka kuti emwe uja Ntambo uja amene anakhotesa so Amalawi uja anzanga aine aja, chifukwa ena atu amayembekezera kuti mwina ine mmene ndimachezera ndi Ntambo siningambandule, ndikumbandula mama wa uno kuti Ntambo are you really serious? Mukanene kuti inuyo mugwira ntchito ndi MCP inuyo, ndipo zimene zimukulankhula ngati spokesperson wa afford kapena on person capacity. Achimwene nyamukani muzipita, kaya mukufuna ma favors tiyeni mukatenge ma favors yo, kaya mukuopa kumangidwa ena fetilirede. Koma na as long as MCP is here, this party is not wanted. So nkhani za lero tikambirana za ufiti umene uli muzipani zosiyana. Ndipo ndikupempheni inu amene si afiti si inu asataniki, samalirani kwambiri pamene mukupita ku 2025. Chifukwa kukhala imfa zochuluka, chifukwa tu ufiti ulipo. Ngakhale m'Baibulo analemba nthawi imene jayolo nthawi ya Mose kumapangika ma magic, kumapangika za ufiti. Andi chifukwa cha sukulu ena ake amanamizana ku Malawi kuno kuti ufiti kulibe. Chifukwa choonesa ati chitaoni manamizana kunena kuti za sataniki kulibe, koma ufiti ulipo. Ndipo anthu ambiri akuzunzika muzipanimu. Ngozi mukuziona izi zambiri izi si za ngozi zochokera kwa Mulungu, ndi za afiti anthu a sataniki kuthana muzipani. Wani anthu amene ali afiti osamafuna kuti aposedwe, samafuna kuti aziwide kuti apanga zoyipa, amafuna kulikhalabe pa udindo umene alipo pakana muyaya. Ndipo anthu ngati kuli anthu amene ali ufiti, ali ndi ufiti woopsa sataniki, ndi anthu azipani. Ena tikunena pano akukhalira ndithu mavuto okauka usiku kumalota ali kumanda, ndondocha kumabwera, abathwa kumatumiziridwa abathwa. Kutitu musamango aona to anthu akudati ena wa ndi ma minister masana, koma usiku ndi anthu woopsa.
ena musamangu waona kuti ndi ma presidential advisors. Presidential advisor ndo amasana koma ambiri wandi afiti akazawo kuaguduza cho chintazuka ninu bambo auje ntazuka angopezeka sanduka mpaka. Ndipo kutero kukukhala imfa zoopsya. Ifa izi mmaziona izolo ifa za ndegezi ni ifa za ndegezi ku muntu uje ni pajana uje ni president kumwalira pa ifa ya ndege. Ndikunena tu ku Iraki ku Irani so paja president anamwalira kumene koko pa ifa ya ndege. Amakhala kuti ndi omwe wazipaniwa akufuna kuti basi nzawo amwalire. Kuli afiti koopsa kuli asataniki mukaona ena akulephera ma primaries sikuti kumankhala kuti ando sana akonde ya afiti alimo muzipanimo. Ena afika pakana pokhwimira constituency kumachita kuphera zibale yawo kumaapha ncholinga kuti ati akhale kuti ndi yamuyaya azikondwa azikhala ndi ndalama. Musamalire kwambiri inu azipani chifukwa kukhala imfa zoopsya. Imfa zina kumadabwa bali munthu yati wagwa ndi galimoto nanga galimoto sina nyenyeke bwanji kumaopeza masiku awiri munthu wamwalira. Asataniki afiti musamale kwambiri inu anthu azipani zosiyana chifukwa sinonse amene mmakhulupirira Mulungu. Muzipemphera kwambiri muzipemphera Mulungu amakwanisa zonse amathana ndi zonse. Inu ma minister apempherani chifukwa pali ma minister ena ako ati amwalire mwazizisi. Inu ma president pempherani chifukwa pali ena kuje ku 2025 ku 16 kusaka afika konso kufunika kupemphera kwambiri chifukwa tu fiti ndiyoopsya. Fiti tu imalira kwambiri pamaliro maka ikaona kuti zimene achitazo mwina anthu akuzikayikira imathamanga kukakonza ngakhale olokumanda kukagula zakudya basi kumalira koopsya. Ngati ili siku lokumbukira zokumbukira video ndi imene imathamanga mwina olokutenga chigreda ndikukakonza pamalopo kuti anthu asanga apangirepo mwambo azosezo kuchinga kuti anthu asaziwe. Koma Mulungu ndiwazatheka bwanji olomfiti itabisa zotani ita usatani kutakula motani koma anthu amaziwa. Kaye kuno ku Malawi masiku ano anasukusula amatha kumaona kuti ichi ndichikuchitika ichi ni nyenga ichi pali china chake chimene chikufuna kuchitika. Even holiday yomwe ya Islamu anthu ena amba kunena kuti ino ndi 26 uje ndi 2025 pa 16 September akupangira kampeni. So zina zikamachitika abale anga Amalawi amadziwa ndipo musamaone ngati ino andale ndino anthu ochenjera. Amalawi anasukusula pakali panopa akumatha kumaona kuti ichi ndi chinyengo ichi. Mwati bwanji aliripoti labwera ripoti ripoti la imfa ya munthu uja akufuna apuzise anthu kutasala 7 days kuti imfa ya anthu ayikumbukire kutasala 7 days 3 days akutulusa ripoti kutasala 3 days ni nyenga hii. Aheri master ache muchobwi atachaka sana pite kuli kubula forest kukacheza kumeneko lero lyabwera ndika ripoti kakuli kubula forest pajato anapita konkuja nthawi naje kufo kupalombe kuja ndikumaka kwera njinga kumeneko koma osafuna kukafika pati pantumbira panzawo. Samalani anthu andale muzipani zosiyana musamale inu amubomamu chifukwa mbomamu muli ankhandwe kwambiri afiti amene akufuna azipha anzawo. Niklinda the DC mwana upsha kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.